Tsawra chyinghkai wa hpe chyeju dum dik sai. Moi ngai kaji ten kaw na, bau maga ai wa, ndai mungkan ntsa tsawra ai wa chyeju law la nga. Dai chyeju ni yawng hpe galoi n malap lu sai, tsawra chyinghkai wa e. A lu ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta e, anhte mungkan ting kaw nga ai chyinghkai wa ni hpe hkungga shagrau sha-a ai, kawa nhtoi masat hku nna anhte kawa ni hpe shagrau sha-a ai nhtoi rai nga mali ai hte maren, ngai hpe shangai shaprat ai chyinghkai wa hte rau mungkan ting na nga ai kawa ni yawng hpe ndai shara kaw nna hkungga shagrau dat ai law. Dai ni na kawa nhtoi hta anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hte garan kachyan na ahkaw ahkang hpe lu la ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai re ai majaw, shawng ningnan hku na Chyum laika hpe shawng hti na re ai. Ehpesu laika daw kaba 3, daw kaji 14 kaw na 19 hpe shawng hti na re. Ndai lam a majaw, sumsing lamu hta mung, ginding aga ntsa e mung, kawa ngu shamying ai yawng hte a npawt daju kawa a man e ngai lahput hput di nga nngai. Shi a wenyi a jaw e nanhte a kraw kata na masha hpe atsam hte shadaw shalan nna, Hkristu gaw nanhte a kraw lawang e makam masham hte shanu nga lu u ga, shi a n taw n tsang ai hpung shingkang hte maren, nanhte hpe chyeju gam jaw na hte, tsawra ai hta ru jung nna pawt gaw da let, de a nta de, dingdung de, tsaw de, sung de, kaning rai rai nga ai gaw, chyoi pra ai ni yawng hte rau, atsawm sha myit shagup lu nna, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ting hte hkum tsup lu mi ga, chye chyang ai myit hte n dang chye ai Hkristu a tsawra ai lam hpe nanhte chye na lu na, ngai hpyi nga nngai. Ndai chyum mungga hpe la let e, anhte dai ni na mungga ga baw hpe e, kawa jet ningja hte dinghku hpe lam woi ai chyinghkai wa ngu na ga baw jaw da ai hku re. Shinggyim masha shagu hta chyinghkai wa lu ai hkrai rai nga ga ai. Chyinghkai wa ni a chyeju gaw anhte a ntsa hta e grai law htam kaba nga ai re. Anhte hpe shangai shaprat ai, bau maga ai, lanu lahku ai, makawp maga ya ai, tsawra let lam madum ai, shim lum lam hpe jaw ya ai. Ndai zawn re, anhte a chyinghkai wa ni a chyeju gaw, anhte kashu kasha ni a ntsa hta hti n dang hkra law nga ai majaw, dai ni kawa nhtoi hta mung, kashu kasha ni hpe lam woi ya ai, shangai shaprat bau maga nga ai chyinghkai wa ni yawng hpe e hkungga jaw shagrau ai hku re law. Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai chyeju chyinghkai wa ni hta e hkam la lu u ga. Dai ni na, anhte n-gun atsam la na mungga ga baw hte maren, kawa jet ningja ngu ai ndai lam hpe e n-gun atsam jaw mayu ai. Kawa jet ningja ngu ai gaw, Karai Kasang a kawa myit salum kaw nna yu hkrat wa ai, tsawra myit hte tinang a dinghku hpe atsawm sha lit la lanu lahku lam woi ai lam hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, kawa jet ningja rawng ai kawa gaw tinang a dinghku hpe atsawm sha lit la ai kawa rai nga ai. Tinang a kashu kasha ni a matu, dinghku a matu machyi hkam ai. Tinang a kashu kasha ni, dinghku masha ni hpe shim lum hkra makawp maga ya ai. Dinghku hta kangka sadi dung ai, tsawra ai myit masin hte galoi mung myit galu kaba hte e lam woi awn ai lam ni re. Kaning re ai ru yak hkrum ai rai timung, tinang a dinghku hpe e atsawm sha hkam sharang lai di let, dinghku hpe lit la ai kawa ni rai nga ma ai law. Dai re ai majaw, ndai zawn re chyinghkai kawa ni hpe mung grau nna chyeju dum shagrau sha-a ga ai. Dai ni anhte n-gun la na ga baw kata kaw e, ga baw kasha masum hku nna karan kachyan let n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Nambat langai hta gaw, kawa jet ningja gaw Karai Kasang a kawa myit shalum hpe htawng madun ya nga ai, ngu ai hpe anhte n-gun jawm la ga i. Masha shagu Wa ngu na shaga dat sa i nga yang, myit n-gun atsam lu la ai re i. Wa ngu ai gaw, anhte hpe e shim lum lam jaw ya ai, n-gun lagaw lu la shangun ai i, myit ru myit tsang ai, myit daw myit hten ai, hkying aten ladaw kaning re ai ten hta rai timung, Wa ngu na anhte lu shaga dat jang, anhte a matu n-gun lagaw bai byin shangun ai hku re i. Gade yak hkak ai lam hkrum tim, Wa nga ai, ngu ai gaw, anhte hpe n-gun atsam jaw ya nga ai re i. Rai gaw, ndai shingteng amying a lam hpe anhte yu re shaloi, ndai Wa ngu ai shingteng amying gaw, shinggyim masha kaw nna hpang ai n re sha i, ndai gaw, Karai Kasang kaw nna yu hkrat wa ai, Karai Kasang kaw nna she hpang ai mying shingteng rai nga ai lam hpe e, anhte Chyum laika hku nna mu lu ai hku re. Ya anhte hti lai wa sai, Ehpesu laika daw kaba 3, daw kaji 14, 15 kaw, kasa Pawlu gaw ndai lam hte seng nna tsun da nga ai hku re i, ndai kawa ngu shamying ai yawng hte a npawt daju nga na tsun ai i, npawt daju kawa nga tsun ai i, kawa ngu shamying ai yawng hte a npawt daju kawa gaw kadai wa rai nga a ta i, ndai gaw Karai Kasang hpe tsun ai lam rai nga ai i, dai majaw, Karai Kasang gaw Wa ngu ai shingteng amying yawng a npawt daju rai nga ai hte maren, dai ni shinggyim uhpawng hta anhte Wa ngu na shaga hkrum ai chyinghkai wa ni gaw, ndai Karai Kasang kaw nna hkringhtawng lu ai amying shingteng hpe hkam la lu nga ga ai hte maren, Karai Kasang a lam hpe e dinghku masha ni grau nna chye na hkra, Karai Kasang a myit masin hpe, Karai Kasang a byin shangun mayu ai shinggyim uhpawng kata hta Karai Kasang anhte hpe tsun nga lam woi nga hpe atsawm sha hkam la lu hkra, ndai ginlen ya ai, ginlen ya na lit lu ai wa ni rai nga ai, ngu hpe e anhte chye na lu ai hku re i. Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re ngu hpe Chyum laika gaw tsun da ai lam ni hpe anhte mu lu ai i. Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 9 kaw na 11 kaw tsun da ai gaw, dinghta ga na kawa ni gaw tinang a kasha ni hpe kaja dik ai hpe jaw mayu ai lam tsun da ai i. Tinang a kasha ni hpe kaja dik ai jaw mayu ai zawn, sumsing kawa gaw shinggyim masha ni, anhte kashu kasha ni hpe e, shi gaw kaja dik ai galoi mung jaw mayu ai wa, shinggyim kawa hta grau nna hpring tsup ai, mai kaja ai chyeju hpe galoi mung jaw mayu ai kawa re ngu lam hpe e, ndai Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 9 kaw na 11 gaw anhte hpe tsun ai. Dai hte maren, kawa Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra ai hte lam madun ai, sharin achyin ai, daru sharin ai, lam shading ya ai, shi tsawra ai wa hpe, shi sharawng awng ai wa hpe sharin achyin nga ai, ngu ai lam hpe chye na lu na matu, dinghku hta kashu kasha ni hpe e sharin nga ai kawa ni gaw ndai lam hpe sharin ya, ginlen ya ai, Karai Kasang gaw sharin achyin ai Karai Kasang re ngu hpe chye na na matu, dinghku hta kashu kasha ni hpe sharin shaga i. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 12 kaw i, ndai kawa gaw tsawra ai kasha hpe sharin shaga ai zawn, Karai Kasang mung shi sharawng awng ai ni hpe sharin ya nga ai i. Ndai Hebre laika kaw mung dai hte maren tsun tawn da ai lam ni hpe mu lu ai re. Dai re majaw, Karai Kasang gaw sharin shaga ai wa re ngu hpe chye na shangun ai wa ni a sharin achyin ai lam gaw, anhte kashu kasha ni hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung sharin achyin lam woi ai wa re ngu hpe chye na shangun ya nga ai hku re ai. Dai hte maren Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung tsawra ai, lanu lahku nga ai wa re ai ngu hpe mung i, Chyum laika hku nna anhte mu lu ga ai re i. Ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 103 daw kaji 13 kaw, kawa gaw kasha ni hpe matsan dum lama ai zawn, Yehowa gaw shi hpe hkrit kamyin ai ni hpe matsan dum lama nga ai. Dinghku hta kashu kasha ni hpe tsawra matsan dum ai kawa ni a tsawra ai myit masin, matsan dum ai myit masin gaw, i, Karai Kasang hpe chye na shangun ai, Karai Kasang gaw anhte hpe dai hku tsawra ai re, matsan dum ai re, ngu hpe chye na shangun nga ai lam ni re ai. I, dai re majaw, i, ndai lam ni mahkra hta e, i, anhte Karai Kasang a lam hpe chye na shangun ai kawa ni a lam woi ai lam gaw, dinghku hta Karai Kasang hpe atsam sha chye na shangun ai lam ni re, i. Dai hta n-ga na Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a yubak hpe raw kau ya ai, ngu ai lam hpe anhte hpe chye na shangun ai. Tinang a kasha hpe tsawra ai kawa gaw, tinang a kasha ni a mara ni hpe dat ya, i, mara dat ya nna, bai lahku la, bai lakawn la, bai zinlum la, galoi mung mara dat let tsawra ai kawa a tsawra myit hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe dai hku tsawra ai, ngu hpe chye na shangun ai lam ni rai nga ai, i. Anhte Madu Yesu Hkristu a akyu hpyi ai ga hta mung, i, sumsing lamu na anhte a Wa e, ngu na anhte hpyi na matu sharin ya, ndai gaw, Wa ngu ai a, i, ndai ahkang aya, i, Karai Kasang a hpung shingkang ahkang aya a lam, ndai Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta tsun ai. Dai hte maren, Karai Kasang a up madu ai lam, i, bai na e, bau maka lit la ai, shani shagu lu na sha na bau maka lit la ai. Dai hte maren, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai, anhte hpe galoi mung tsawra matsan dum ai, i, anhte hpe e mara raw dat ya ai lam, i. Dai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe e yubak lam hta n hkrat sum na matu, galoi ma hkang shading ya nga ai wa rai nga ai, ngu ai lam hpe e chye na lu na matu, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta e, sumsing kawa gaw anhte hpe shing rai nna galaw ya lu nga ai, galaw nga ai wa re ai, ngu hpe e htawng madun dan ai re. I, dai re majaw, Wa ngu ai shingteng amying hta e, shinggyim kawa ni gaw Karai Kasang hpe chye chyang wa lu hkra, lam woi na matu lit lu ai ni rai nga ai. Wa ngu ai ni gaw ahkang aya kaba ai ni, dinghku hta ahkang aya kaba ai ni mung rai nga ai zawn, lit kaba ai ni mung rai nga ai. I, wa ni a ahkang aya gaw up na, madu na, tinang ra ai hku, i, hkang na hku n re sha, i, Karai Kasang a tsawra ai shawang myit kata hta, Karai Kasang hpe chye na wa hkra, Karai Kasang a myit galu kaba ai lam, Karai Kasang a mara raw dat ya ai lam, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai lam, kangka sadi dung ai lam ni mahkra hta e, dinghku hpe lam woi awn na, lit Karai Kasang jaw da ai lam re, ngu hpe e, anhte ndai kawa jep ningja, ngu ai Karai Kasang a kawa salum a lam hpe e, anhte n-gun jawm la na matu, n-gun jaw mayu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, shinggyim kawa Yawsep hta mu lu ai, i, kawa jep ningja a lam hpe e, anhte n-gun atsam jawm la ga, ngu na ga saw mayu ai. Yawsep a lam hpe Mahte laika daw kaba 1 hte 2 hta e, anhte mu lu ai hku re, i. Chyum laika kata gaw anhte kawa ni law law a lam hpe mu lu ai, nkau mi arawng aya kaba ai, hkawhkam hkawseng ni re ai, Dawi zawn re ni, i, bai na mying dan hkung ai myihtoi Samuela ni, bai na e hkinjawng kaba Eli ngu ai ni, hpyen jau bu kaba Yawshu ngu ai ni a lam ni hpe mung anhte mu lu ai. Rai timung, ndai kaw e, Yawsep, Mahte laika daw kaba 1 hte 2 hta anhte mu lu ai Yawsep gaw, i, yu maya laksama sara langai mi rai nga ai. Shi gaw mying dan hkung ai wa n re ai. Shi a lam hpe e Chyum laika kaw grai law hka kaga hku na hpaw shaleng ka tawn da ai lam ni n mu lu ai. Rai timung, Yawsep galaw ai magam bungli mahkra gaw, i, Karai Kasang a kawa jet ningja hpe htawng madun ya ai lam ni re ngu hpe e, anhte ndai Chyum laika hku nna mu lu ai hku re, i. Yawsep gaw Yesu Hkristu hpe e shangai chyinghkai kawa, i, ndai lit la bau maka ai kawa tai ya ai wa rai nga ai, ngu na anhte mu lu ai. I, shi gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa re ngu ai lam hpe shi a lam hpe e ndai hku tsun da ai. Karai Kasang hpe madat mara ai ngu ai lam hpe e, shi hkrum katup ai mayak ni, shi a myit tsang ai lam ni, myit pu ba ai lam ni kata gaw e, shi gaw Karai Kasang hpe gade ram madat mara ai, Karai Kasang hpe gade ram hkrit hkungga ai wa re ngu hpe ndai lam hku na anhte ni mu lu ai hku re. Shi hkungran la na matu mahtan tawn da ai shi numsha hta e na um na sin rai wa ai. I, shi hte hpa n seng ai, amyu htunghking hku na gaw shi numsha ni, i, mahkawn ni na um na sin rai wa ai gaw, kaya kahpa, ye, ari lu wa baw, ari jaw na mai ai baw, mara jaw mai ai baw lam ni rai nga ai. Rai timung, shi gaw ndai shayi sha hpe e kaya jahkrum na matu shi n myit ai, ye. Shi a myit masin kraw lawang kata hta atsawm sha akazi sha lagim dat dat na matu shi myit nga ai ten hta, lamu kasa gaw shi hpe yup mang hku nna, ndai gaw chyoi pra ai wenyi hku nna, Karai Kasang a yaw shatawng shada tawn da ai shinggyim masha hpe hkye la na matu, hkye madu shangai wa na matu re ai lam hpe e shi hpe wa tsun dan ai re shaloi, shi gaw Karai Kasang a ga hpe na la nna, Mari hpe hkungran la ai, ye. Dai re majaw, kaya n jahkrum ai, ye, shinggyim nhpawng kata hta shi numsha, shi mahtan da ai numsha kaya n hkrum u ga, Karai Kasang a ga hpe madat ai, ye, re ai, bai na e, Karai Kasang a ga hpe madat let, shi gaw, ndai, shi numsha hpe hkungran la nna, ye, Yesu ngu ai, ye, Hkristu a kawa tai ya let, dinghta shinggyim kawa a lit hpe hpring tsup hkra la nna, atsawm sha ndai bau maka ai lit la ai wa re ai, ye. Karai Kasang a mungga hte maren, ye, Hkristu shangai wa ai ten hta, ye, Herod hkawhkam a hpyen, ye, Herod hkawhkam wa hpyen na hpe e, ndai tsang ra ai ahkying aten ladaw hta mung, shi hpe matsun ai hte maren, shi gaw kawa langai mi a lit hku nna shim lum hkra, ye, Egutu mung de woi hprawng ai makawp maga la ai, ye. Dai hte maren, shi a prat, shi asak, ye, shi a ahkying aten ladaw ni hta e, kunghpan ang ai made hkra, kunghpan galu kaba wa hkra mung, shi atsawm sha lit la nna, bau maka ai lam ni hpe e, anhte Chyum laika hku na mu lu ai re, ye. Dai re majaw, Yawsep gaw Karai Kasang hpe e madat mara ai hte, shi hpe ap ya sai, ye, magam lit hta, dinghku lit hta shi atsawm sha kangka hkra lit la ai, dai dinghku hpe shim lum hkra makawp maga ya ai, ye, shi a sai shan n rai nga ai rai timung, ye, shi gaw lit la ai, ye, tinang a tinggyeng myit hpe shagawm kau ai, tinggyeng akyu n tam ai sha shi, ndai Yesu Hkristu hpe atsawm sha lit la nna, bau maka ai, ngu ai, ndai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a kawa jet ningja myit masin hpring tsup hkra rawng ai, ye, dinghta shinggyim kawa rai nga ai, ngu lam hpe e, anhte mu lu ai lam re, ye. Dai re majaw, kawa kaja ningja ngu ai gaw, ye, hkyik hkam ai arawng aya lu ai ni chyu sha, kawa kaja, ye, kangka ai kawa n rai nga ai. Hkyik hkam ai arawng aya, mying gumhkawng ai lam n nga ai, ye, mana maka kajai gumhkawng ga tsun shaga hkrak re ai n rai timung, Karai Kasang jaw da sai lit, ye, Karai Kasang jaw da sai dinghku hpe atsawm sha tsawra lanu lahku makawp maga ai, lit la ai, dinghku hpe kaya n jahkrum ai, ye, dinghku masha ni hpe shim lum hkra woi maka ai, ye, sharin achyin bau maka lit la lam woi ai, ndai lam mahkra gaw, ye, Karai Kasang kaw nna kawa jet ningja hkringhtawng hpe e jaw ya nga ai, madun dan nga ai, chyinghkai wa ni rai nga ai. Dai re majaw, ndai chyinghkai wa ni hpe e anhte grai chyeju dum ging ai, hkungga shagrau sha-a ging ai lam rai nga ai law. Nambat masum hku na gaw, shim lum ngwipyaw ai shinggyim uhpawng hpe gaw gap ya ai kawa ni a ningja a lam hpe anhte n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Dai ni na ten hta, anhte hkrum, anhte shanu nga ai ndai mungdan, anhte a byin nga masa ni gaw, lam amyu myu hku nna anhte hpe e jahkrit shama ai, shim lum lam n lu la shangun ai. Dum nta kata kaw hta lai nna, shinggan de pru ai hte rau hpyen ni law law shinggrup taw nga ai ahkying aten ladaw rai nga ai. Dai re majaw, dai dinghta shinggyim uhpawng kata hta ngwipyaw ai lam ngu ai hpe, dinghku kata kaw hkam sha lu ra ga ai hku re. Dinghku kata kaw pyi n lu hkam sha yang, anhte a lam gaw yawn hpa ndai, anhte a matu gaw ndai grai myit, anhte a matu shingdi shingwung n lu ai, myit mada shara n nga ai ni zawn anhte tai na rai nga. Rai timung, anhte a dinghku ni gaw shim lum ai, ngwipyaw ai chyeju hte hpring nga yang, ndai dinghku, anhte a dinghku ni hta e ngwipyaw nga yang, sumsing nta a shingnyip shingna hkam sha lu na. Dai majaw, dinghku kata hta shim lum ngwipyaw ai lam ni hpe jaw ya na matu, dinghku hpe lit la woi awn bau maka ai dinghku kawa ni hta e lit nga ai hpe e, n-gun jaw mayu hku re i. Ehpesu daw kaba 3 daw kaji 14, 15 hta e, 14 kaw na 19 hta e, myit anhte hti lai wa ai Chyum laika kaw e anhte mu lu ai hta e, ndai kawa jet, kawa ni gaw dinghku hta e shim lum lam hpe e gara hku jaw ya na, ndai Chyum laika hku nna anhte n-gun jawm la na matu ga saw mayu ai lam hta e, anhte daw kaji 14 hte 15 kaw, kawa jet ni gaw Karai Kasang a man hta e hput di ai kawa, dinghku hpe shim lum hkra woi awn ai kawa gaw Karai Kasang a man hta hput di ai kawa, maga mi hku tsun ga nga yang, makam masham nga ai kawa, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai kawa, Karai Kasang hpe madat mara ai kawa, Karai Kasang a matsun madun ai kata hta dinghku hpe lam woi ai kawa rai nga ai. Ndai kawa ni gaw dinghku hpe shim lum ai lam jaw nga ai. Dai hte maren, daw kaji 16 hta e hpa baw tsun a ta nga yang, kawa ni a myit masin, kata na masha ngu ai wenyi ningja hpring tsup nga ai. Wenyi myit ningja hpring tsup ai wa gaw mungkan hpe dang manga kau ai re. Mungkan ga a agung alau hta n hkrat sum ai sha, Karai Kasang tsawra ai lam hta tinang hpe jaw da ai dinghku hpe atsawm sha woi awn ai, dinghku shinggyim uhpawng kata na Karai Kasang jaw tawn da ai lit ni hpe atsawm sha lit la nga ai ni gaw, wenyi myit ningja hpring tsup nga yang she galaw lu ai lam rai nga ai. Anhte hkum shan myit kaba nga yang, tinang ra ai kaw sha hkawm sa ai ni re. Dai majaw, dinghku hta e wenyi myit ningja hpring tsup ai hku nna woi awn ai kawa gaw, tinang a dinghku hpe shim lum ngwi pyaw hkra woi awn ya lu nga ai. Bai na e, daw kaji 17 hku nna anhte yu ga nga yang, kraw lawang hta Hkristu hpe up shanu shara jaw ai. Anhte a kraw lawang kata hta Hkristu up nga yang, anhte gaw Hkristu a lam hku nna anhte asak hkrung ai, Yesu Hkristu a tsawra ai, mara dat ya ai, hkam sharang ai, madat mara ai lam ni hta e anhte a dinghku hpe woi awn let, dai dinghku hta ngwipyaw shim lum ai lam hpe jaw ya lu nga ai. Daw kaji 18 hta tsawra myit hta ru jung nna pawt gaw de na lam hpe e tsun da ai. Tsawra myit gaw masha shagu a matu ahkyak dik ai lam re. Tsawra myit gaw ngwipyaw ai lam hpe shabyin ai, tsawra ai myit gaw kabu gara ai lam hpe shabyin ai, mara raw dat kau ya ai lam hpe shabyin ya ai. Dai majaw, chyinghkai wa ni gaw tsawra myit hta ru jung gaw de ai, tinang a dinghku hpe e woi awn ai lam hta e tsawra myit hta ru jung ai, tsawra myit kaba ai dinghku kawa ni gaw shim lum ngwipyaw ai lam hpe jaw ya nga ai. Dai hte maren daw kaji 19 hta Karai Kasang a hkum tsup ai lam hpe kawa ni a asak hkrung lam hta e shadan shadawng nga na matu n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a hkum tsup ai ngu ai, anhte lahta kaw anhte tsun lai wa sai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe e tsawra ai wa, anhte hpe e sharin achyin bau maka ai wa, anhte hpe kaja dik ai hku nna jaw ya ai wa, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a lam mahkra hpe, yubak mara mahkra hpe raw dat kau ya nna, kasha shingtai hpe jaw kau hkra tsawra ai kawa rai nga ai, ngu ai lam ni hpe e, dinghta shinggyim kawa ni tinang a dinghku hta Karai Kasang a hkum tsup ai myit masin kawa myit hpe e dagraw la nna, tinang a dinghku hpe woi awn zinlum ai rai yang gaw, shim lum ngwipyaw ai dinghku tai na rai nga ai. Dai re majaw, kawa jet ningja ngu ai Karai Kasang a kawa myit hpe e bu hpun dagraw la nna, dinghku hpe woi awn yang, dai ni na anhte a hkrit hpa mungkan hta anhte dinghku masha ni yawng gaw shim lum ngwipyaw ai hte lai di lu na rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang jaw da ai chyeju ahkaw ahkang hta anhte kashu kasha ni gaw kanu kawa hpe hkungga la ra na matu, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw anhte hpe tsun da re. Kanu kawa hpe hkungga la ra ai gaw, asak hkrung lam hta e chyeju lu na matu, asak galu na matu, ngwipyaw na matu, nga na Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, tinang a kawa ni hpe e, tinang a kanu kawa hpe e hkungga la ra na matu tsun da nga hte maren, anhte gaw, anhte hpe shangai shaprat ai, anhte hpe bau maka ai, lit la ai, chyinghkai wa ni hpe e anhte chyeju dum, madat mara let, dinghku shinggyim uhpawng hpe anhte gaw gap nga rai yang, grai ngwipyaw ai shinggyim uhpawng tai na rai nga ga ai, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Karai Kasang a kawa myit salum gaw tsawra ai myit rai nga ai. Dai re majaw, Kawa ni a shingmyit gaw kashu kasha ni a matu shimlum ai tsawra myit hpe hpring tsup hkra jaw let, awng dang ai asak hkrung lam ni hpe gaw gap ya ai kawa ni gaw a lu ai hte, chyeju hpring ai, shakawn shagrau hkam la na ging dan ai kawa ni rai nga ai. Shinggyim masha gaw gawng kya ai rai timung, Karai Kasang a Wenyi gaw lam shagu hta n-gun shaja ya nga lu ai hte maren, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni tai let, shimlum ai shinggyim nhpawng hpe gaw gap nga ga, ngu na dai ni na kawa nhtoi hta, kawa ni yawng hte rau, anhte madat nga ai ni yawng a matu ndai mungga hte n-gun atsam jaw ai law. Yawng a ntsa chyeju hpring tsup nga u ga, chyeju kaba sai.